okondedwa mu programu ina ya Bible yankha. Ndiliso pano ndi mbale mweja pano. Johannes Ngano. Waye Singano. Ine mbale wanu HP. Ndakulandirani so lero. Mbale waye Singano pano ndi mutipitisa mbali ya itiyo imene planta ya Nzuzu mutipitisa mbali kapena kusanje. Lero ndimafuna wati kapilane kweni za asitumika Mulungu. Asitumika Mulungu. Tikati asitumika Mulungu nditu ali magawo mukuziwa nditu asitumika Mulungu ali mitundu ya asitumika Mulungu. Komano kwa lero litilunjika kwambiri kwa azibusa. Azibusa mafana nditu tikapilane zokuza na azibusa. Ndimakhala odabwisidwa kwambiri poona azibusa masiku ano pala azibusa ochuluka nditu amituko osiyana-siyananso. Komano tikatenga nditu azibusa amenewa amakhala osiyana mu zochita. Zochita zawo zimakhala zosiyana. Ndeni makhala ndipakabe confused ndikudabwisidwa kuti kodi azitumika amene amasiyana zochita chifukwa chosiyana chikhulupiriro kapena chifukwa chenchene chiyani chomwe chimapezeka kuti azitumika akusiyana nditu zochita. Tenda taifuluzo iwe. Mbale wanga azitumika amasiyanadi, azibusa amasiyanadi, ndipo pali zinthu zitatu zimene zimatha kuwapangisa kukhala osiyana. Pali anthu ena, azibusa ena ndioti anasankhidwa ndi Mulungu. Chisazo ndi Petro, Mateyu 16:17 mpaka na 19. Ndipo palinso ena ndionena kuti anazisankha okha, mwayi umene umaperekedwa pa 1 Timoteyo 3 verse ya 1. 1 Timoteyo verse ya 1. Endi palinso ena ndionena kuti amatha kupanga anthu mavoti mipingo mucha kupanga mavoti kuti kodi mbusa akhale uti ndikupanga ati ndikutenga ndiwe pajapo kusankha amene akumufuna atapanga mavoti monganso mmene anthu aja atani aganizira ndi mmene amamuonera munthu kuti amatani. Ndithu mbale wanga ndiye mfundo zimene zifasi zosatheka ndithu kuti osankhidwa ndi Mulungu ozisankha okha ndi osankhidwa mpingo agwire ntchito mofanana ndizosatheka. Endi kuzoza kwawo kumakhala sokosiyana. Ndithu mbale wanga. Otegera amene mafotokozera nditu mafotokozera pali mitundu itatu yazitumika amene azibusa amenewa. Osankhidwa ndi Mulungu, ozisankha okha ndi osankhidwa ndi gulu ngati mpingo. Komano chabwino tingati kuwasiyanisa bwanji nangati ngazindikire kwati kuti awa ndi osankhidwa ndi Mulungu, awa ndi osankhidwa ndi anthu, awa ndi otana kuzisankha okha, tingasiyanise tingaziwe bwanji. Zipaso. Mtengo uliwonse umaziwika ndi zipaso zake. Mateyu 12 verse ya 33. Ndipo ntchito za azibusaja, ntchito za azitumiki zimaulula kuti kodi mbuye wawo ndi ndani, Satana kapena Yesu. Zimaulula ndi ntchito zawo. Ndiye zipaso zimene zikutuluka mwa amene aja zimene tingathe kuzidziwa nawo kuti kodi awa wali mbali iti. Ndithu mbale wanga. Mateyu 12 verse 33 hadi tizazindikira ndi zipaso zawo. Tsogoleri mwina kutheka kutomvera amene akumvera ndi padakali pano akufuna ataziwako zisanzo chabe zochepa za atsogoleri ngati amene wa zisanzo zomwe zingakhale kuti wozizakilina kumaso azidziwa kuti awa ndi osankhidwa ndi Mulungu, awa tichenjere nawo ozisankha okha, awa ndi onatana asankhidwa kuzera kumavoti. Zofunika ndi zisazo. Chifukwa zotheka kukhala munthu oti
wazisankha waoneka kuti wazisankha wekha kuyambisa mpingo uja ndikukhala m'busa muti komabe mulungu atataninso atakusankha ndeti zothekaso kukhala zimatheka ndithu chifukwa kuyitana mulungu samayitana kuti mwina mwake ayendere kuti madigiriya ndiye munthu zotheka kungomuona kuti ayini ndi mmene ndililimo ambuye kumayita ndithu kuomvaka kuti calling apa ilipo ndithu ndikatani munthu mayitanidwe akukawakwanirisa kukayambisa mpingo mulungu atakusankha ndipo ndizothekaso kuti mpingo uja kumakusankha chonchija komabe ambuye sanakutaniso atakusankha ndiye ndizotheka kuti mpingo uja kumakusankha pawokha mulungu mulibemo ya ndiye zisazoti ndizofunika 2 Timoteyo 3:1 mpaka na 7 tiona ndithu zisazo zawo tizipeza membo kukonda ndalama ngati ntchito imeneyi imakhala ya munthu oti sali mwa mulungu iya sinanga amafuna azikhutisa mimba ndi zina zotero pamene popo tiona ndithu amafuna izidya pamene ayimangirira mafotokoza zoti kukonda ndalama yate mongolekezera bali mafoto zoti kuzinde maja hapa kidogo cha Kongo kwa mesera kumasema hizi zisazo kusazilesa ndi zina zotero maka titaona vesi imene ndiye pali zambiri ndithu kusaziyelesa munthu upezeka kuti akuoneka kuti uyendesa sakukwanisa kuziyelesa komwe paliso ntchito zila munthu umaziona kuti anditumiki usizi kuti sizikugwirizana kusaziyelesa zisazo zawo ndi ngati zimenezo ndithu komatu kwa zisazo watumiki maperekazi mafotokozapo zoti za ndalama zachuma nomamazo ndiduse pamene popo ndithu kodi ifa tikapita mu mipingo yetu muli ndithu mmene makhala magululo mipingo mwenemene makhala ndithu zopereka ati chakumi zopereka zina ndi zina zimene zimaperekedwa kumene kuja komanso mipingo yambiri ikaimaisatatu zopereka zimene timakhala tunati zimagwira ntchito kwazimusa tikwakambapa mazimakhala kuti ndi zakumi ndithu ndiye mufuna mufotokoze kunena kuti zimeja zisamaperekedwe mpaka maka zakumi zija sizoyenera kumaperekedwa kapena mufuna mufotokoze kuti bani pazopereka Baibulo likati liyankhe za funso limeneli likumatipasa kuti mtumiki kapena kuti m'busa sakuyeneka kuti azidalira nkhosa iyayi azisamalidwa ndi nkhosa iyayi koma kuti iyeyo azisamalira nkhosa chimodzimodzi ngati mwina mwakeni mutakhala kuti muli ndi nkhosa zanu kapena mbuzi ndiye mwamulemba m'busa uja sakuyeneka kuti azidya chani azidya mbuzi zija iyayi sinanga ndi wantchito koma kuti akufunika kuti iye uja azitani iye uja azidyesa mbuzi zija iye uja kuyeneka ayesese kuti mbali yake iziyenda koma osati pokulya sinanga amalizatu pamenepo ndiye akuyeneka kuti ndithu iye uja azidyesa nkhosa samadalire nkhosa 1 Petro 5:2 mpaka na 3 akunena zimenezo osamadalira nkhosa komanso Mateyu 20:25 mpaka na 26 akunenaso zokhazo ndipo mukaone anthu ena amapezeka kuti akumapanga ndithu ngati business osafuna kuzilimira kapena kupanga ma business ena mwina kumadalira business yawo iti mwinaso kapena kumalandira chakhumicho kapena kumadya choperekacho koma kuti aliso ndi ma business ena iwo chakumalemera osauka kumatani nkumasauka tero kuti akhristu kungokhala kodyera basi imadye pamene wayimangirira napo kuja wamangirira pamene kuti chede kupa ngono
Ndikala ngati kuti mwana wake tikulowa subject ina kuma sitikupita subject inayi koma ti subject yake imodzi yomweyi. Komano ndimangofuna mwina wa ine ndiziwenso kwambiri komanso kumveranso pamene akumverani pano pa aziwe nditu kuona kuti kodi tangofuna kuzandika chiwambo kuti choti chakumiti ndi chani kwenikweni chakumiti. Chinayambika bwanji mwina ndifunse lero kuti chinayambika bwanji chakumiti. Chakhumi bale wanga chinayambika ndi mulungu ndi amene analamulira chakhumi koma panali cholinga pamene kuti mvesesane panali cholinga osati chakhumi anangochipanga kuti chingokhala chakhumi yani ngati chizolowezi koma panali cholinga. Aloni amakhala mkachisi nthawi ina iliyonse iyeyo amapanga ntchito ya pakachisi potengera ndi mmene inalili nyengo imene ifachona kuti chimo lina lilonse limafunika kuti mulungu akhululuke mukaperekere nsembe. Analibe ndi mwayi ngati waife woti ukaona kuti apo ndasilira mkazi waino ake kulowa kuchipinda kukwada kupemphera komabe iwaja amafunikabe kuti agwire kenaka ake kankhunda kankhosa athamanga akanene kwa Aloni kuti Aloni ndachimwa apa ndipereke nsembe. Ndiyeyo anali wabize mmene mucha china chilichonse amakhala ali mmene mucha. Endi anasankhanso mulungu kuti ana a Levi onse azithandizira ntchito ya mulungu pakachisi paja amakhala pozungulira kachisi ndithu kuti azimuthandizira Aloni. Endi ena amapezeka kuti akathandizira ntchito yopereka nsembe ndi zina zotero kumene kuja sinangamukuziwa nkhuni chanjani zimafunika kumene kuja endi zimene zija zimafunika othandizira ana a Levi amakathandizira komanso ena amapezeka kuti akathandizira za moyo wa siku ndi siku ngati kuchapa zovala ndi zina zotero zimafunikaso zimenezonso chani zimafunikanso nthawi. Analibe nthawi Aloni endi amapanga ndi ndani ana a Levi. Ndiye mulungu adaonanso ntchito imeneyinso amaona kuti ana a Levi ikuakwanira kuti atha kumagwira yokhayo basi samafunikanso kuti apite kumunda. Ndiye poona kuti ngati asapite kumunda azidya chani anayambisa chakhumi ndipo analamulira ana a Israeli onse azitolera chakhumi azipereka chakhumi ndicho linga choti ana a Leviwa azidya. Endi ana a Leviwa akamadya tipeza zimenezo ndithu ku Numeri 18 au kamba zimenezo ndithu ana a Leviwa akamadya amapezeka kuti nawonso amatola chakhumi po zimene alandira azidya kumapereka kwa Aloni. Aloninso amakachosaso chakhumiso kuti amakachosaso nayenso chakhumi kupereka nsembe. Mwaona ndiye zinthu zake zinali zoti amafunika kuti anthu azithandizikira kusiyana ndi pano kuti anthu pano pati kumapanga mabizinesi ngati HPD akupanga bizinesi yawo kapena ali pa ntchito ile yake akupeza ndalama ndiye ukukwa chifukwa choti akutumikira kungotengera kuti chifukwa choti akutumikira azadyera anthu chakhumi sizoona ya. Musanandifuse ndazo kuti muli ndifunso kuti sono azidya bwanji anthu enawo kapena mwina mwake ndimene ndikunena muja kuti anthu akweneka azikhala m'mabizinesi azigwira ntchito asamakhale aulesi. Ngati Paulo anali osoka matenti mahema amasoka matenti kumagulisa zimeja amagulisa sizinali zaulere ya amagulisa inali ntchito yake ya siku ndi siku imene amayigwira kupatulapo utumiki koma ipofuna kukhutisa mimba yake iyeyo amagwira matenti machitidwe 30 nene kuti machitidwe 18 vesi ya 3 machitidwe 18 vesi ya 3 tipezapo zimenezo. Ndipo kuzimene iye amapezazo nayenso amathandiziranso anthu ena monga Ezekieli akunena Ezekieli 34:2 mpaka na 4 akumanena zimenezo kuti mbusa akhale odyesa chani akhale odyesa nkhosa azipeza kanthu koti iye atha kuwayendera anthu odwala ofoka ndi zina zotero zizifunika ndalama ndi udindo kwa iyeyo kupanga zimenezi. Zatu ya kufotokoza zokuza na chakhumi kunena kuti chimaperekedwa chimapita kwa ana a Levi pachifukwa chonena kuti adalibe malo ndi nthawi yoti angazigwirire ntchito kuti adyese mimba zawo.
sono inu ndine lero tili kulandira chakumi mipingomu, inu ndine lero kulandira chakumi m'magulumu, ndikumazesera mimba zanu. Kodi tilibe nthawi yoti tikagwire ntchito, tilibe nthawi yoti tilibe mphamvu yoti tikagwire ntchito. Tiye ndizifunse ndifunso limene alese mumtima mwake kuti tione kodi chakumi tikulandirati, tikulandira choyenerera kapena ayi. Ati chakumi chimapita kwa ana Alevi chifukwa choti analibe nthawi, analibenso mpando ona angati kudani angati kugwira ntchito, analibenso malo kuti atakudani atakulima kuti azipeza chani, azipeza chokudya. Balanga mafuna takali pamene pokweti mwina uteka kuti tiomvera atu palopa toti aphunzika ndithu mitima kuti apepa zokhala panje kwenikweni makamakaso ifeyo pereka chakumi ife fatikasata ndithu chakumi tichimatifotokozera mna kuti mmene muchakumimwe mmene muli daliso mmene komanso muli chitetezo mmenemo kati tikupereka chakumi loti tisati timakazi kutetezeka ngati upereka chakumi madaliso atamakhala kupita pati akupita pasogolo kodi mmene mwafotokozera mu nanga paliso njira ina imene tingathe kupezera madaliso kapena chitetezo mukatifunsa funso limene ndilabwino kwambiri ndithu ngati Luka 12 verse ya 33 akunena zimenezo ndithu kuti gulisani zimene muli nazo mugulise zimene muli nazo mukatani kodi mukapereke zachifundo and imeneyo ndi njira imene Mulungu akutani akufuna kuti mudalisidwe nayo and ndi njira yabwino ndithu yoti titha kudalisidwa nayo. Ndipo mapemphero ndi zachifundo zathu zimakakhala so yani zimakakhala chokumbusaso Mulungu kumwamba. Mapemphero ndi zachifundo tikazipatikiza zinthu ziwiri zimenezi zimapita kumwamba, ndipo kumene kucha zimakakhala ngati choti chomkumbusa Mulungu ngatinso pemphero lapadera siku ndi siku kumakumbusa Mulungu zimene tikuchita. Ndikuti daliso tisaso kulipeza moti machitidwe imene ndi machitidwe 10 verse ya 4 komanso Masalimo 18 verse ya 25 iso akunenaso kuti Mulungu amadalisa wachani kodi wachifundo, Mulungu amakhala wachifundo kwa wachifundo. Ndiye ngati tipanga zachifundo ndi zotikwanira ife kutani kodi kudalisidwa nazo. Zinthu zimene zimayeneka kupita kuchachikumizo tithaso kuwadalisa nazo anthu ena. Taonani titha kusiya apa munthu mwina mwake akuoneka kuti akusowa kabudula, titenga ndalama imeneja tikukala pasaja ndi anthu oti ali nazo kale zambirimbiri ali ndi mabizinesi akuluakulu, ali ndi masuti ameneja, uyu alibe chani apa alibe chovala, ndeta musiya ameneja kumapita kuti tidalisidwapo bwanji. Chakumi chitha kukhala chopanda ntchito chifukwa chonena kuti tikuchigwisa ntchito mosayenera. Anthu aja akungofuna kutibera and ife chifukwa choti tauseka mtima wathu kuti tisaziwe choona pamene kuti kuti tikuluza pe madaliso kale. Ndiye zachifundo ndizopambana chakumi mu nthawi yathu ino. Ndithu tumbale wake ndikalenga ndidule mafuso wandikofusa fuso likozi limene lilomaliza yako chita chiri nthawi ndithu pepa ndikanafukulako ndithu bwinobwino pamenepa komako mafotokoza kochuluka ndithu okumva wepo wadani wako ndithu asatira. Ndimafuna ndikufusako fuso lomaliza kwenikweni kodi tingadani pamene takumana ndi azitumiki kapena azibusa amene wawawa makamaka ofuna kukhutitsa zimimba zawo oti anazisankha kapena anavoteredwa koma iwo Mulungu mwa iwo kwanirise kuzisankha kokhapo kapena kusankhidwa kwawo kuti akugwira ntchito iyi pofuna kukhutitsa zimimba zawo amene adakhala kuti takumana nawo tingapange motani kwenikweni. Pa Luka 20 pa 46 mpaka na 47 akunena mawu akulu pamene pakuti chenjerani. Ine ndikufuna nditenge mawu okhawo chenjerani. Luka 20 46 mpaka na 47 akuti chenjerani ndi anthu ngati amene wawa atumiki onyenga amenenso Mulungu akuyembekezera kuti awatani kodi awalake nde tichenjere nawo ndithu. Chachikulu nkuchenjera nawo titawaza kuti awawa ndi mmene alilimu akuyendera position ya Satana. Ife ndiye tikamawasatira nafeso tikhala ngati sotani okalangidwa sinangati kuchita zinthu zimene sizikuyeneka kutero.
ndithu m'bale wangapo. Okay, zikomo kwambiri. Ndimalize motero ndithu. Inetu ndathokoza kwambiri kwa lero tilekezere pomwepa. Ndikumbira kuti omveraso apa ndithu. Swasi nafotokoza kuti atasapereke chakhumi ayi koma aone kuti kodi chakhumi chawo chikuyenda motani. Chikuyenda motani. Ola naso chakhumi aone kuti kodi chakhumi akulandira chikuyenda motani. Chikuambanira. Ndira chitoyenera. Ngalala sindira chitoyenera kuli bwino ndithu asana nasatilandire. Komanso opereka ngalala kuti chikupita kulokwika kuli bwino asapereke koma akapasa kuti agoso akapeze madaliso. Kuti maswekera ife madaliso ndichitetezo. Amen. Aya papa ndithu omvera ndikhulupirira kuti apa kwa lero ndithu ine ndisazikire pamenepa. Lero tizakumanenso sabata ina imene iri kuzayi ndithu. Omvera zanga pamenepa ine ndisazike ndithu nambala ndi omweja +27 19 29 29 75 75 +27 19 719 29 75 75. Ngati pali mafunso pa nkhani imene takambira nayi mukhoza kuponya mafunso, ngatiso pali funso la nkhani zina mukhozanso kuponya funso ndeti ndizampeza m'bale wangayi adzatithandizire. M'bale wanga pereka nambala yakonso. Ine lero sapereke nambala koma ndinguwauza anthu kuti ngati patakhala kuti mwina mavidiyo sakutifikira tithaso kupita ngati pa intaneti ndikupeza mavidiyo pamenepo zimene tikumvazi ndithu. Pamene pangakupeze kwaji pa intaneti kumaka. Pa intaneti tipita ngati Malawi Gospel Music ndikulembapo Phiri ndiye kuti tifika pamenepo size imene tiona ndithu timavidiyo tingapo follow nkuona kuti kodi tiyenda motani ndithu Malawi Gospel Music Phiri ndiye kuti tipeza pamenepo. Ambuye akudaliseni okondedwa. Chonde chachikulu mkumango satira ndithu mawu a Mulungu chifukwa nthawi yasala pang'ono. Nthawi imene tikuyinena ya aneneri onyenga ndiye ndi imene tikuyendayi. Yasala ndi nthawi ya chiweruzo. Ndiye chonde tizisamala. Ambuye azikudalisani komanso azikupasaniso nzeru yakasamalidwe ka moyo wanu wauzimu mu dzina la Yesu Khristu.